Ja ma küsin, et milline on siis, kui Eestis on keskmine brutopalk 1865, ma küsin, kui suur on keskmine brutopalk näiteks Sveitsis, Taanis, Soomes, ümardatult? Aitäh! Aitäh! Pean tunnistama, mul käibemaksu eelnõu juures selliseid andmeid ei ole. Võtan teie küsimuse teadmiseks ja kindlasti vastan teile. Aitäh! Vaadake ära Võrklaev. Siin me nüüd oleme siis. Räägite, et mujal maailmas on toiduained kallimad. Võib olla. Aga kas te ei teadnud isegi seda, palju on keskmine palk Euroopa riikides? Te ei pea mulle seda vastust saatma. Kui Eestis on keskmine brutopalk 1865 peaks olema, siis Sveitsis on 7500 jämedalt, Taanis on 6000, Soomes on 4000. Ja te tulete rääkima mulle, et mujal riikides on kallimad. Ja kui hakkame rääkima sellest, et mida peavad tegema toiduainete hinnatõusuga siin miinimumpalka saavad inimesed, kelle sissetulek on 725 eurot, siis öelge mulle palun seda, kui palju läheb selle uue hinnatõusuga inimesi prügikastist toitu otsima? Aitäh! Aitäh! Ma ei oska seda öelda, kui palju läheb prügikastist toitu otsima. Ma arvan, et meie sotsiaalsüsteem on nii üles ehitatud, et kõik, kes soovivad abi saada, need seda abi saavad ja ei pea minema prügikastist toitu otsima. Me praegu ministri vastusest, et mida peab tegema 725 eurot saav inimene pärast toiduainete hinnatõusu, kas ta peab minema prügikastist toitu otsima, siis vastus on ju tegelikult milline. Meil on hea sotsiaalhoolekandesüsteem, antakse raha selle jaoks.